Southern Range Kheroni angkang joy ben birta kelong ateng si kedam tang aruni phai ing koira pleaning we lang that lang chithenga to warlong ing namrai kom sai khitum arni wang ason methanga sai ka chiklem boma hut kanghu athengpi pen ehum Tata Mobile kenep dun long kedam tang aruni phai ing koira pleaning we ing namrai kom sai khitum methanga sai ka chiklem bom ahut to warlong AS31C1152 Tata Mobile ke pasang kok theklong si ing namrai kom sai khitum lang charidam lo Thengpi kanghu tum ta haipu kahonde pen langdam si Tata Mobile long ihum thup kanghu thengpi thekpon long lo Tata Mobile long ke thap huba thengpi ke plak tang side ajok range office an wande lo kadokawe bank pharoi sira ingkoi ando bangso buthak ranger harsing kram sapen ke than pon ateng ke kenep pon long thengpi hi thia long anam suri trok ke pen trok sikep an doji Lapen kang hupon ko maratum lo ne chini nelang atheni litum gari ke dam pen amat gari ke vegatum warsai chu NC kat eramat inu da phanta nepon long lelang pusi thanpon sabbaji mlo langchi thinga road lo amat je information mang punang lo je sardak non thingpi gari dambo non so road long masin tu ditin charge man to lo masya tu apu pachikom lo ma gari an mang apara kipona arling tuma gom do ko ma kajula gari bang tuarung tang buang thing road lo masi ni tum non athik bang dak rent long tu jo chandala masi non da athik ji sab thailo lang thailo 120 piece share thinki ma market bilu bang ke son 60-70,000 bang du Kheroni pen mohanteron karbiang long live